Hi Baibal ca kan vun rel colh lai i nihin i ruahṭi dingin Baibal ca kar thimmi cu Salm hlafung 24nak kha a si. Salm hlafung 24 relnak pakhat in paruk tiang kha a si lai. Vawlei le a chung i a ummi vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Rili cungah vawlei cu a dirter i a hram cu rili thuk chungah khan a bunh. Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin in a thiang i siasal a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. Bawipa nih thluachuah a pek hna lai i annih a khamhtu hna Pathian nih nan sual lo a ti hna lai. Cu bantuk mi cu Pathian sin i a ra khomi an si. Jacob Pathian hmaika i a chuak khomi an si. Biathiang kan relmi Pathian nih kan nunnak ca thluachuah pe ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu Jehovah kan i kan Pa Pathian kan Bawipa ni thaizing nangmah ni thiang ni ah thawhṭhan nunnak na kan pek i culawng hmanh si loin na biakinn thiang chungah ra in pakhat le pakhat hawikomhnak le nangmah sinah thlacam halnak le nangmah biaknak caan ṭha hna kan hmuh caah kan i lawm. Na min thangṭha ko seh. Bawipa Pathian, atu ah na thawngṭha kan i hrawm cang hna lai i nangmah na khamnak thawngṭha hi minung kan sinak nih a phuan khawh lo caah Pentecost ni ah Thiang Thlarau thiang na ṭum i naa phuan i minung tampi nih an in zumh bantuk te khan Thiang Thlarau thiang rong ṭum law nangmah run i phuang law theihter na kan nuhmi bia cu kan chim law kan theih i kan nunpi khawh nakhnga kan lung in khar kan onhpiak ko. Kei na salpa zong hi ka dirpi, ka chimpi. Bawipa Pathian, ruahtuaknak siseh, chimrelnak siseh, cawlcaknak siseh, hmuh theihnak siseh, hi vialte zong hi nangmah sinin a rami si ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam, kan Pathian. Amen. Nihin cu March thla ni hrani a si. March thla ni hrani hi kum 2024 kum a thla thumnak a zarh hnihnak lawng a si rih. Kum thar kan vong chuak i kum thar chungah kan lut i kan nunnak hi zeitindah a si lai tiah thaituan kong hmanh a hngal lomi nih hitin kan vong nun ko i Pathian umpinak thawngin a thla thum thla a zarh hnihnak tiang nunnak kan hmuhmi hi cu kan biakmi kan Pathian a ṭhat tuk caah a si ti kha Pathian thangṭhat lo awk a ṭha lo. Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Nikum Christmas lio ah khan Christmas kan tuah lai. Innthar a kan cawkpiakmi tete zong innthar an luh lai i kan va zohpiak lai hna i thla kan va cam lai tiah tin la lak ah nikum cu sizung tu ah khan ka um i cawlcang kho loin fah inn tu kha ka tuar i Christmas cu ka hman ti lo. Kum thar tal ka hman kho te hnga si tiah ka ti. Inn ah cun ka pha ko nain kum thar zong kha nan sinah ka hman kho lo. Kum thar thluachuah tal ka pek lai hna tiah ka ti i ka tu le ka fale tete a ra matmi paoh kha inn ah au zau in kum thar thluachuah ka pek hna ka ti zong cu bia kaa khat hnih te lawnglawng kha ka chim kho. Mah ti khan ka hung si. Hi kum thar kha a ṭha tein rak hman kho siseh law kum thar thluachuah Pathian biathiang zong kan i ruah kho hnga. I asinain kum thar kha nan sinah ka hman kho ti lo caah nihin hi nanmah he kum thar ka hman ni tu kha siseh law kum thar ah zei bantukin kan nun khi dah Pathian nih a duh bik hnga timi te kha kum hi a liam lengmang ko nain kan ca hi a thlum chinchin si maw a kha chin tu dah a si ti kha nihin ah ruat ti u si timi te kha ka duhmi a si. Nihin cu Zokhua peng ah kan rat i ka fale hna zong a pha hna Hrangbo he Lovely he an mui te kan hmuh hna hi Pathian ṭha rero i Zokhua peng Khrihfabu chungtel a si hna i thla zong kan campiak rih lo hna. Hmai zerhzerh hoi khi thla kan campiak te lai hna. I thla kan campiak hna lo zongah Zokhua peng Khrihfabu member si hna. Thla kan campiak hna zongah Khrihfabu member ṭhiamṭhiam si ko hna. Mah cu si caah cun an mui kan hmuh hna i kan ra lawp. I hika i ummi member dihlak zong nih Hrangbo le Lamli cu an can hmu ko cang lo hna si kha Hrangbo kan dir piak tuah kha zoh tuah khi Hrangbo kan timi cu mah khi si khi hi kan pastor pa kan pastor pa blessing pa i a nau se cun Lily Lamli kan dir piak tuah Aw kha Lovely cu amah hi a si i member nihin ah kan ra chap. Hmai zerhzerh hoi khi thla kan campiak lai hna i dotla taktak a si lai hna i mino an si rih caah kan Khrihfabu chung zongah teltumnak ummi paohpaoh an thiamnak paoh in ar teltum lai hna i bawmtu si kho ding tu ah khan anmah ca zong khan thla von campiak ve hna u ti kha von chim ka duh fawn. Ni thaizing cu kum thar chungah zei bantukin dah Pathian nih nung hna seh ti a kan duh i kum an liam i an thlum chin ti kan ti tawnmi hi kan ca a thlum chin taktak si ti kha ruat ṭi u si timi te kha kan ra ceih lai kan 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 ruah ṭi lai i nih kan nih Kannih hi Bawipa Jesuh Khrih a zumtu, Bawipa Jesuh Khrih a zulmi kan si caah kan nunnak ah hin Bawipa Jesuh Khrih he dah lo cun kalnak lam a ngei lomi kan si ti kha kan zapi te nih kan hngalhmi a si. A pakhatnak bik ah zumtu hna kan nunnak cu hi vawlei ah a si ko nain hi vawlei hi kanmah i a si lo, kanmah ta a si lo timi te kha ruahṭi ka duh. Salm 24 hi kum 20 le kum 24 chungah ruah awk a ṭha ngaimi hla bia a si tiah ka ruah. Salm 24 chungah kan hmuhmi ahcun vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si, nangmah ta an si lo timi te kha a chim duhmi a si. Cucaah cun hika i kan umnak vawlei hi Pathian ta a si i pumsa in kan nun chung ca lawnglawng ah Pathian nih a kan hlat chungmi a si. Nikhatkhat cu kan thi te lai i kan thih tikah thlan ah vui kan si lai i an kan vuinak thlan hi a ngan bik ah pe ruk pe hnih lawng si ko lai. Mahka pe ruk pe hnih kha ani thlan ani thlan tiah lungte kha an tar lai ca an ṭial lai. Mahka zong kha kanmah kan i a si kho ṭhiamṭhiam lo. Nikhat khat ah a lo ṭhiamṭhiam ko lai mahka kha a hmun lai lo. Cucaah cun hi vawlei ah hin kanmah kan ngeimi um lo dah kaw. Vawlei paohpaoh hi Pathian ta lawng te dah kaw a si cu. Kan thlan khor hmanh khi dakaw kanmah nih kan ngeihmi a si lo cu Pathian ta a si ko cu ti kha van hngal ta u selaw. Atu ah hin kan nih cu van inn lei ah a kal liomi kan si. Van inn lei ah cun Bawipa tlang a um. Van inn lei ah cun Bawipa biakinn thiang a um. Salm 24 hlafung nih i a kan chimhmi cu Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai a kan ti. Bawipa biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai ti a si. Nan zapi te kan zapi te hi van lei ah khual a tlawng liomi kan si i Bawipa tlang lei ah a kalmi kan si i Bawipa tlang a kai liomi kan si. Kan kai kho lai maw? Bawipa biakinn thiang chungah Bawipa kutka chungah a inn chungah a lut ding kan si. Kan lut kho taktak lai maw ti kha ruah ṭha taktak a si. Salm 24 hi hlafung chung i kan hmuhmi ahcun ahodah a kai kho lai? Ahodah biakinn thiang chungah a lut kho lai ti a kan halmi ah hin Salm 24 nih a kan chimhmi cu tuahsernak a dingmi, lung a thiangmi, siasal a bia lomi, lih le hrokhrol in biakamnak a tuah lomi kha an lut kho lai ti a si. Mah hihi kan ruah tikah tuahsernak in a ding lai, a lungthin le a thiang fawn lai. Siasal a bia lomi timi cu duhfah hakkauhnak a ngei lomi a si lai ti khi a si. Duhfah hakkauhnak ngeih khi siasal biak a si tiah Efesa a ngan panga a hme panga chungah a ra ṭial. Cun Kolos a ngan pathum a hme panga chung zongah duhfah hakkauhnak cu siasal biak bantuk a si kan rawk ko lai timi a ra ṭial ṭhiamṭhiam. I kha a si caah khan hihi a tlinmi kan um maw? Li le hrokhrol in biakamnak a tuah lomi si lai ti hoi. A li hrimhrim lomi pakhat tal kan um maw? Mah hihi Bawipa tlang i a kai kho hnga dingmi le Bawipa biakinn thiang chung i a lut kho hngami nih an ngeihmi nunzia cu a rak si i Zumtu kan si ah, zumlotu kan si ah minung a simi paohpaoh nih mah hi vialte nun ningcang, nunzia a ngei khomi hi pakhat hmanh kan um lo. Tuahsernak in a dingmi a si lai. Rom a ngan pathum a hme pahra ahcun a dingmi pakhat hmanh kan um lo. Misual lawngte kan si ti a si fawn. Cule lung a thiangmi ti tikah hin lung artei kho i lungduhnak zulh lo tein Pathian duhnak tu kha a zul khomi pakhat tal kan um hnga si, lung a thiangmi kan um hnga si. Vawleicung mi lung a thiangmi kan um lo. Kawl bukdah pawl nih khin an timi cu manokan an ti. Mano timi cu lungthin a si. Lungthin in duhnak, lungthin duhnak kha ruahnak a va phan i ruahnak nih a tuak hoi. Kha pahnih a ra kommi kha manokan an ti i lungthin duhnak in duh a fak lomi hohmanh kan um lo. Lobha, dota, moha timi hi vawleicung mi paohpaoh nih kan ngei dih an ti. Lobah timi cu duhfah hakkauh khi si kaw. Lobah timi hi a ngei lomi kan um lo. Lobah cu za cang seh tiah a ti khomi ahohmanh vawleicung mi ah kan um lo an ti. Cucaah cun lobah sura balu mah a ṭawm a tat nai an ti. I cu si caah cun duhfah hakkauhnak cu za cang seh ti kho si lo. Mi duhfah hakkauhnak zong hi lung in a rami a si. Na duhfah na hak a kauh si ahcun siasal a biami pakhat na si tiah Paul zong nih a kan timi a si caah Salm 24 chung i a kan cawnpiak ning hin cun Bawipa tlang i a kai kho ding pakhat kan um lo. Bawipa biakinn thiang chungah a lut kho ding zong pakhat hmanh kan um lo timi kha a fiang tein kan hmuh. Asiloah Bawipa tlang a kai kai a duh lomi ahotal kan um hnga maw zumtu lakah hin? Cun Bawipa biakinn thiang chungah a va lu i Pathian sunparnak ra hrawm a duh lomi pakhat te kan um hnga si. Hohmanh Bawipa sunparnak ra hrawm a duh lomi kan um lai lo. Kan zapi te Khrihfa a simi paohpaoh cu Bawipa sunparnak ra hrawm ding kha kan fuhmi cu si, kan kal hnawhmi cu si, kan nun hnawhmi cu si, kan zumh hnawhmi le kan zulh hnawhmi zong cu mah kha kha a si. Cu cuti a si caah minung sinak in dinnak, thiannak a ngeimi kan um lo. Duhfahnak in a luatmi kan um lo. Lih le hrokhrol a chim bal lomi zong kan um lo. Cucaah cun kan kai kho ṭung lai lo ee ti kha a phi chuak. Minung sinak in cun Pathian a tlang thiang kan phan kho lai lo, a biakinn thiang chung zong kan lut kho lai lo ti kha fiang. Sihmanhsehlaw zumtu, zultu kan si caah lam pakhat te a awngmi cu Bawipa Jesuh Khrih zumh le Bawipa Jesuh Khrih a hnu zulh kha si. Mino kan fale nih nihin ah hla an rep i na nunzia ka nunzia hi Bawipa Jesuh Khrih nih a rak ngeihmi nunzia kha siseh tiah hla in thawngṭha an kan chimh kha. Bawipa tlang cung i kai ding le Bawipa biakinn thiang chung i luh ding caah lam pakhat te cu kan Bawipa Jesuh Khrih zumh le kan Bawipa Jesuh Khrih zulh lawnglawng kha a si. Thawngṭha bia Johan nih a kan chimhmi cu Bawipa Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin in ti dah lo cu ahohmanh ka Pa sinah an phan lai lo timi te kha a si. Lam pakhat te cu Bawipa Jesuh Khrih a si i cu Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi lam tein kan kal lawnglawng ah Pathian a tlang kan kai kho lai i Pathian a biakinn thiang chungah kan lut kho lai timi te kha a si. Kum hi kum fatin a thar lengmang, a liam lengmang. Kum a liam tinte kan nunnak ah hin a rak liam ciami kum kha ka caah a thlum tuk ko ee. Atu hi cu a thlum chinchin lai ti kan timi kha von rel usalaw zeitiang khi dah si hnga? A luan ciami nikum timi ah khan ṭhatnak le chiatnak kha cuai kan thlai tikah zei nih dah a tei hnga? Chiatnak nih a tei a si ahcun makha kum kha a thlum lo. I makha kum kha a hong liam i kan caah a thlum lomi si ahcun thlum chin ding a um ti lo. Mah khakha a si. Kum a hong liam i kan ca i thlum chin dingah kan din lonak, kan thian lonak, kan hakkauhnak, Lila hrokhrawl kan chimnak vialte, kha sualnak vialte kha Bawipa Jesuh Khrih a thisen in kan suk a hau. Bawipa Jesuh Khrih a thisen in kan suk a hau. Atu hi March thla a si i tukum kum thong hnih le kum 24 March thla hi kan Bawipa Jesuh Khrih Calvary tlang i a thi i a thawh ṭhannak thla a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah ca le keimah caah thihnak a tuar i a thisen a luanh i a thisen in na sualnak ka sualnak kha a tlengh thla a si. Kan sualnak, kan dinlonak, kan thianlonak, kan duhfah hakkauhnak, li kan chimnak, Bawipa tlang kainak a kan dawntu ding sualnak vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak thawngin kha vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhawnnak in va kai khawhnak le va luhnak nawl a ngei vemi kan si. Tu hi a tlawmpal ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih triumphal entry an ti i Jerusalem khua chung i laa fate i cizau i a luh a luh zarh kha kan phan lai. Ni 24 zarhpi ni khi mah khi khi a si. Mah cun 31 thladongh zarhpi ni khi kan Bawipa Jesuh Khrih thlan chungin a tho ṭhan i zungzal nuncang hmunhnak ro a co ni a si. Zumtu nang le kei zong thawhṭhan nunnak biakam a kan pekmi a tlinter ni a si. Tukum i March thla hi cu a ṭha taktak kan caah zumtu hna kan caah cu a thlum taktakmi a si. Hihi thlum chinchin dingin thlum chinchin dingin namah le kamah ṭuanvo kan ngeih. Ṭuanvo kan ngeihmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a nunzia te kha ra lak i nun mah kha kha kan si awk a si timi te kha mah lawng nih khan kum hi a thlumter khomi a si. Chiatnak a tampi a rawk ummi a luan ciami kum ah kha kan caah a thlum ti lo. Tukum hi zei a si lai zong kan hngalh lo, sihmanhsehlaw thlum chin seh ti kan duh ahcun Khrih in kan luh lawnglawng ah kan kum hi a thlum lai. Lelia Nailor an timi minu pakhat amah hi kum 50 hrawng a ti ah khan a mit a cawn te. Mah nu nih hin kum an liam i an thlum chin timi hla te kha 453 a si mang kanmah Khrihfa hlabu chungah khan makha hla te kha a ser i a mit a van cawt ka hrawng a mit a hong caw i A cawt hnu kum 15 chung kha he tiah hla lawng te kha a ser ti si. Mit cawt hnu hlaser hi zei ti dah a va tuah thiam hnga ti ruah awk um ngai. Mi cu Cauhtimbung kan timi pi khi a saupi pe 28 a saumi pi khi a ra ngei an ti mah chungah cun notation ṭialnak khi a bomi khi a tampi a rin cia khi a um hlo lem an ti. Mah cu mah cu ti cun hla kha a ṭial an ti. I atu i Lelia Nailor timi hi mah ti cun hla a ṭial i hla a tampi a ser. A sermi chungah kum an liam i an thlum chin timi kha a sermi a si. Zeicahdah kum an liam i an thlum chin timi te kha a ser kan ti ahcun Bawipa, Bawipa Jesuh Khrih dawtnak hi zeitluk in dah a san, zeitluk in dah a thuh. Bawipa Jesuh Khrih dawtnak vel lawnglawng nih kei cu Pathian tlang a kaiter i Pathian biakinn thiang chungah a ka luhter caah ka mit caw ko hmanh sehlaw kum an liam tik paohpaoh hin ka ca hin a thum chin lengmang ko tiah a timi a si. Nang le kei tah Atu hi kum 2000 le kum 24 a thla thumnak thla a zarh hnihnak Sunday tiang kan phan cang i a luan ciami kha hoi zoh u law Laitlang lei nan um lio cun Malaysia maw India maw nan um lio mah cun Australia ram nan phak Zokhua peng Khrihfabu timi a chuah hlan nan umtuning vialte khal le nan um ṭhutning vialte Zokhua peng Khrihfabu ti a hong chuak i hiti te hin Pathian biaknak le pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngeih hnu ah hin tah kha vialte kha van tuak u law kha kum 2000 le kum 24 March thla in kum 2000 kha hoi zoh u kum 2000 kha kum 2000 A vong tlin in cun vawleipi hi ar thleng hrimhrim lai a timi a tampi an um. Hi a biken kum 2000 a von rat thlen cangka te ah khan an ṭih taktakmi cu Y2K an ti. Y2K. Y2K timi cu year 2000 ti kha si ko. Y2K chuak lai. Y2K a hung chuah tikah computer hi awin ar thok tungya in ar thok. Tungya in number 1, 2, 3, 4 a kal thawhmah mi a si. Kha computer nih kha khan a tuak i bank te hna i paisa nan va chiah ning cang vialte zong khi computer nih a can tuak piak lem hna. Number paohpaoh. Cun vanzuang lawng zuan ding ticket nan tuahmi vialte zong khi ticket nan cawkmi kha zeitik ah dah a zuan lai, zeitik dah kal lai, khoi dah a phak lai, mah kha vialte kha um hlo lem cang. Cule vanzuang lawng a zuan liopi zongah khin vanzuang lawng a hmah mu hika a si ahcun Thailand vanzuang lawng khi TG an ti maw? TG flight number 1, 2, 3 ti a um i. Mah kha TG flight Taiwan lawng pi a zuan lio mi zong kha a hmat ziat dah a si timi te kha nan computer ah nan Google ah khan nan van zoh a si ahcun mah kha a zuan lio pi kha a lang ko. Khuika dah a phak cang, zeitik ah dah Melbourne a phak lai ti zong kha a lang hlo lem mah kha. Mah cu mah kha vanlawng kha a ra thawh hnu kaw no a ciah no a ciah no a ciah hnu piah khin Melbourne a pha lai ti zong kha mah cu a chim hlo lem ko. Mah kha ti te khan nan khualtlawnnak hnga zong kha computer tuak cia a rak si. Kum thong hnih hong si lai kaw number tung nih an pakhat in ar thok i computer nih amah le a sin a lei tein program rak ngeih cangmi kha pahnih in thok ning hong si lai kaw kum thong hnih si tikah cun pahnih in thok a hau. Zero zong si lo, pakhat zong si lo, pahnih bak in a thok a hau. Makhap number pahnih in thok ding a si ti kha computer nih a hngalh te hnga maw timi kha aho paoh nih an tuak ciomi a si. Mah cu caah cun kum thong hnih hi vong tling lai ko zeidah kan si lai ti kha an hngal lo. Kum thong hnih a vong tlin cangka computer nih number 2 in a thok i 2000 a ti. 2000 kho cun 2001 a hong um hoi i one a von tial ṭhiamṭhiam hoi. A program chungah amah te a tla dih cang. Mah khan an thaw a chuak. Mah khakha kum chungah minung kan nunnak i aa telmi a rak si mah khakha. Cun kum thong nih khan a tlawmpal hong i kum thong hnih le kum khat ah khan zeidah hong si kan ti ahcun Bin Laden an timi Al Qaeda kawngsawng pa nih khan New York i ummi World Trade Center vawleicung pumpuluk chawleh chawthalnak an ti i chawleh chawthalnak inn nganpi dot inn nganpi pahnih pan a dir ti Twin Tower an ti maka. Makha innsangpi kha hitin a dir ti New York chungpi ah khin si kaw. Mah cu innsangpi a tang ah khan zaṭha lam thaw zong a kal. Mah khakha kum thong ni le kum khat September thla ni 11 ni ah vanzawng lawng in a pah ciammam i minung thongthum leng thi ko hna. Mah kha zei a si kan ti si ahcun Mirang in cun the rise of terrorist an ti. A ciamphet tama an hong chuah kha a si. Kum thong hnih hnu ah mah kha hong chuak hoi. Mah khan raltuknak te hna kha hong chuak hoi. Cun vawleicung fimnak vialte kha a hong ṭhang, a hong ṭhang, a hong ṭhang i vawlei tang ummi thil he, vawleicung ummi thil he, i van lei ummi thil he, rili chung ummi thil he, a phunphun te kha an van chuah i sehzung hna kha an van ser tikah cun zeidah a chuak tiah climate change an ti i Yati utu khua caan he a ningcang lo piin a von ra thleng hoi. Ruah sur caan ah ni a ling, ni, ni a lik caan ah khan ruah a sur thulh ti bantuk khan a um i khatlei ah mei a kang ee ti khatlei ah ti a lian ee ti tsunami a tlung ee timi khi 2004 nak kha ruat law Indonesia tsunami tlung ciammam ko mah kha minute pakhat chungah minung zeizat dah an thih kha maw? U kha bantuk hna khan disorderness an ti thil a pingpalopi a hong cangmi hna kha kan von hmuh. Cu hnu cun atu i social media nan ti lengmang mi computer i Facebook lawng te nan zoh kha nan ih lai ah Facebook te nan zoh i nan ih kho ti lo. A thaituan ahcun mawche chuapi in nan ra tuah. Thaituan ah rian na ngeih lo tik zongah inn chungah na ṭhut i na ṭhut bu tein ma cu te cun na zoh zungzal ko. Khuika dah a kal hnga ti va suat ah ihnak khan khan va kal hnawh u law computer kha a zoh ko a ve a zei si Facebook te kha a zoh ko lai an can ti lai na aho paoh ma kha kha a si hoi ma kha kha zei an ti dah kan ti si ahcun Information technology an ti. Pakhat le pakhat thawng i zamhnak mah kha seh kha a chuak i mah kha technology thawng khan kha vialte kha a hong cang. Atu ah pakhat le pakhat rarem lonak thawi a chuakmi cule misinformation an ti thawngpalh rathatnak te hoi zongah mah kha an hman hoi rasoinak te hoi zongah an hman hoi atu he he cu hmanthlak kha a phunphun tein an suai i kamah cu me he kamah ka va si ko e mah he he kamah ka si ko mi hrim kha minta kan ser lai ti ahcun Ka lu hi minta zuk pakhat khat kha nan va but lai i ka aw zong kha minta aw kha nan chuahsak lai i kamah ka si lomi pi kha ka min nan ṭial lai i minta ah nan ka ser ko lai cu. Mak hoi kha a chuak hoi rei. Hi cule A pum cu minung bak a si ko nain a lu von zoh tikah vok lu. Oh, ti khan saram lu kha an suai i minung ah khan an peh. Mah cun vok cu bia an chim sak i minung bia te a chim hoi. Makhoi kha technology nih i a tuahmi si cu makhoi kha hong chuak. Khati a si tikah thaituan tah zeidah a si lai? Thaituan a si hngami hi atu ah an thin a phangmi cu AI an ti, artificial intelligence an ti. Artificial intelligence timi cu tuak khawhnak, ruah khawhnak maw intelligence na ngeihmi Tuak khawhnak, ruah khawhnak na ngeihmi vialte hi seh nih computer nih a ruah a tuak cang lai ti si. Mah hi seh hi kamah nakin a let tampi in a fim lai mah hihi. Mah hi thluak hi ka phak lai lo. Tikah cun zeidah minung zei zei dah minung hi kan ra can lai? Oh. Minung hmailei kan kalnak hnga lam khi zei khi dah a va lawh te hnga? Ka fim ve ko tiah ka ti ko nain seh tu kha kamah nakin a fim thek. Ka hngalh ve ko ka ti na ka ti nain kamah ka hngalhmi nakin seh nih a hngalhmi kha a tam thek hoi. Tikah cun aho khi dah ka ra bochan lai? Seh tu cu maw ka ra bochan lai maw kamah tu dah ka ra bochan lai timi piahtana kha a hong chuak lai. A hnu ahcun Pathian zong a tlau ko lai. Pathian a hau ti lo ee ti kha a chuak men ko lai. Kannih, nannih zumtu cu zumtu cu a zei bantuk a fimmi seh a chuah zongah minung tuahmi si artificial timi si atu atu ti si artificial intelligence timi cu a fimnak kha fimnak deu a si ti khi si artificial intelligence timi cu. Cucaah cun fimnak deu a chuakmi cu minung nih an tuahmi a si caah minung cu Pathian nih a kan ser i minung nih i fimnak a deu an sermi cu maw kan va bochan hnga? A kan sertu Pathian tu dah kan i bochan hnga ti kha mah kha piahtana kha a hong chuak te lai i minung tampi nih cun seh kha an ra thim te lai. Nang le kei cu mah kha kan si awk si lo. Pathian tu kha kan ra thim awk si. Cu Pathian cu Bawipa Jesuh Khrih in na sin le ka sinah a lang cangmi a si. Cu si caah cun Khrih zumtu, Khrih a zultu cu Khrih thawngin kan ni kan caan hi a thlum lengmang ko dah kaw. Mah khakha philh hlah usih. A dingmi kan um lo, a thiangmi kan um lo, duh a fak lomi kan um lo, lih a chim lomi kan um lo. Sihmanhsehlaw cu vialte a kan dintertu, a kan thiantertu, hak a kan kauh lotertu, lih a kan chim lotertu, kan rak chim ciami lih, kan rak a hak a kau cangmi hakkauhnak, kan rak thurnak, kan rak kawinak vialte a tleng khotu le a rem khotu le kan sualnak vialte a kan ngaithiam khotu Bawipa Jesuh Khrih kha kan ra bochan peng a si ahcun kan ni caan hi a thlum thluahmah ko lai timi te kha kan hmuhmi a si. Cu lawng ah cun Bawipa tlang ah kan kai kho lai i cu lawng ah cun Bawipa biakinn thiang chungah kan lut kho lai. Sorry. Sorry si. Mah ka kha ni thaizing ah nan sinah thawngṭha bia rak phorh ka duhmi a si. Salm 24 nih i a kan chimhmi le a kan forhmi cu thiannak, dinnak le biatak ṭanhnak nih Pathian a kan tonter. Cu vialte cu vialte ngaih khawh ding caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hnu a ṭha te kan zulh i Khrih kan zumh lawnglawng ah a si timi te kha a si. I cu Khrih cu na ca le ka caah ni thaizing hi vawlei ah hin a ṭum cang i na ca le ka caah Kalvari tlang i thihnak tuar dingah Pa Pathian nih a ron thlahmi a ngeihchun fapate a si. Cu Khrih nih kan sualnak a kan ngaihthiam, a kan tlanhnak kha nang le kei cu hngal ṭhan lengmang u selaw nifatin kan nunnak ah cu Khrih he cun nung ṭi u selaw cu nih cun Salm 24 chung i a kan cawnpiakmi le a liam cuahmahmi kum vialte hi kan caah thlum chin lengmang dingin a kan hruaitu a si timi te kha nihin ah chim ka duhmi a si.